dulu. Papi. Hah? Papi. Kamu duduk di sini. Oh, kok papi? Menir ada-ada aja sih. Tadi kan Alah. Aku habis di dalam juga habis hilang. Baru ke dalam berdua aja udah salah manggil. Papi, papi, aku bukan begitu. Tadi aku lihat ada orang masuk kamarku. Coba aku cek. Takutnya ada yang hilang nih. Coba, coba, tolong Cepat, dicek. Cepat cek. Waduh, bahaya rumah kita kemasukan maling. Ternyata menir. Apa yang hilang, Neni? Apa yang hilang? Apa yang hilang? Keperawananku. Aduh, Pitung jadi GR. Iya. Hei, anak kecil, jangan main-main panah itu. Tunggu, Tadi- tunggu. Robin Hood, Kamu, hah? kamu tahu aja aku di sini. Nah, kalau gitu main nenen dulu. Jangan, dia itu sudah basi air susunya. Eh, kenapa Robin datang ke sini? Bin, ngapa Bin datang ke sini, Bin? Kenalkan, Neni. Saya Robin Hood. Loh, kok sudah ganti jadi Hook? Hood. Karena saya sekarang nongkrongnya di pojokan terus. Oh, jadi di hook. Jadi di hook, Di hook, tikungan. tikungan. Oh, anak mojok dia. Iya. Ya. Kok Robin Pengkolan mukanya mirip Arisia Saleh ya? Kata gue emang nih anak kecil Sebutin aja sana. semua. Ya? Maaf deh, Pitung lupa. Habis Robin Hoodnya ini ya, kayaknya impor ya. Iya, betul. Betul, kalau yang gede- Di mana-mana Robin Hood impor, tolong. Malum deh, Pitung kan kebanyakan makan singkong. Ya. Gua kasih tahu yang gede-gede impor, nah lu kecil. Eh, jangan salah, kecil juga ceweknya 100, men. Eh, suka sama lu semua 100-100-nya. Jangan salah, anak kecil minum spiritus. Biar gua kecil, ceweknya 100. Tapi, Anak kecil minum spiritus. Apa itu? Udah kecil kayak kaktus. Eh, anak kecil. Eh, dengar, bukan begitu, tidak boleh. Apa? Anak kecil minum spiritus. Artinya, Ya mati dong, goblok. anak kecil minum spiritus. Mampus lu. Tapi ini Pitung ini sakti. Masa sih? Jadi Dia sakti. Pitung sakti bukan kena sakti. Hah? Pitung sakti? Iya, Ya sakti. ampun. Waduh. Dia sakti. Noni, ini Robin Hood ganteng-ganteng rada oon ya. Pan tadi udah dibilang, ini namanya picep, pitung ceper, bukannya sakti. Kalau sakti? Kalau sakti itu yang ada di TV, personilnya Silon Seven. Gak pernah nonton infotainment nih. Bodoh kamu. Soalnya kalau infotainment nontonnya yang bulu tangkis terus. Waduh. Kamu malah saya ya. Kita satu sama. Kamu tidak lihat saya seperti Susana, kamu si Cliff Sangga. Emang saktinya gimana dia? Ya, punya jimat kalau dipanah tidak mempan. Oh, masa Eh, sih? nih, jangan salah ya. Lu panggil gua nenek-nenek. Bukannya pitungnya sakti, bukannya pitungnya kebal, cuman Belandanya aja ngoon. Hah? Bagaimana, Kenapa? bagaimana Picun, Wah, lu jelaskan. bener, lu. Eh, orang-orang gede, biar orang kecil yang jelasin. Ah. Lihat nih. Tuh Ini Belanda. anak songong kecil-kecil. Tung, mari coba aku lihat. Waduh, Bagus juga jenggot lo. galon second. Begini nih, pitung peragain. Nih misalnya, coba panah. Misalnya Belanda nih. Coba Belanda mana? Tuh, udah pitung yang megang. Sut, nyelos. Tuh Kena Belanda. gua. Nggak apa. Gimana sih lo? Belok tapi set. Oh, gila. Panahnya tahu. Awas ada gajah rawa, belok. Nggak boleh. Gitu. Karena dia tahu gajah rawa itu dilindungi oleh undang-undang. Iya. Anda selamat. Coba terus harusnya begini, coba pegang panahnya. Lu kok masukin dalam perut lagi lo? Panah lagi. Set. Set. Oh, udah biar pitung lagi yang megang. Nah, mestinya Ini dia nawar ya. Cerita lu. mestinya dia pakai lampu dim ke bawah. Cut, baru kena. Begitu. Jadi dia tidak pakai ancang-ancang. Iya. Hari ini kayaknya judulnya kita yang tolol diatur anak kecil ya. Juara dah. Aduh, Pitung, Pitung, Pitung. Noni jadi gemes, gemes, gemes. Ya ampun, Tung. Untung dia yang nyubit pipi lo. Kalau gue yang nyubit lo masuk UGD langsung. Waduh. Wah, cet, cet. Pohon jengkol berdaun lebat. Sekali senggol langsung gua babat. Yes. Makan jengkol siang-siang. Enak. Gua kira botol. Eh, tahu-taunya orang. Ah. Lu, Tung. Bet, apaan barusan? Lu, Tung. Waduh. Bye-bye, jangan salah-salah kata kalau bahasa Indonesia. Kenapa? Nama gua tuh Pitung, bukan Lutung. Iya, lut. Iya, lut. Ya, iya gitu dah. Ah, biarin dah, gue Eh. emang. Wah, apa nih? Ah, ketahuan, ketahuan. Apa nih? Ini untuk lu. Bagi-bagiin ke orang-orang rakyat miskin. Waduh, waduh, waduh. Bin, Bin. Ternyata misi kita sama, Bin. Oke deh, bro. Gue cabut dulu ya. Titi DJ, hati-hati di jalan. Jangan bucek. Jangan buru-buru check in. Ah, maling, maling. Ya ampun, ada maling, maling, oh maling, maling, maling. The papi, Neni. Papi, Neni kok nggak ada? Papi, Neni. Oh, ada maling, tolong, ada maling. Ada apa, Noni? Ada maling. Noni ada apa? Papi, ada maling, itu pintu ditutup dulu, Pak. Ada maling. Aduh, aduh, aduh kok begini nih? Gak ada nih anakan begini nih. Aduh, Kok jadi papi yang pelukan sama pengasuh Neni? Ada maling yang Ada maling, Habis enak kayak kasur. Ih, apaan sih? Aduh, Papi jangan kelamaan, nanti aku punya adik, Papi. aduh, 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 ini ada maling bukan ada guling. Gimana sih orang ada maling katanya? Aduh, ada maling. Rumah kita kemasukan maling. Tadi- Coba-coba apa yang hilang? Waduh, jangan-jangan keperawanan kamu hilang. Papi. Coba papi cek dulu. Papi. Hah? Kamu duduk di sini. Oh, kok papi? Menir ada-ada aja sih. Tadi kan Alah. aku habis di dalam juga habis hilang. Baru ke dalam berdua aja udah salah manggil. Papi, papi aku bukan begitu. Tadi aku lihat ada orang masuk kamarku. Coba aku cek. Takutnya ada yang hilang nih. Coba, coba, tolong Cepat, dicek. cepat cek. Waduh, bahaya rumah kita kemasukan maling. Ternyata menir. Apa yang hilang, Neni? Apa yang hilang? Apa yang hilang? Keperawananku. Neni, Neni kasihan orang yang mencuri keperawanan kamu. Kamu kurang aja, coba aku lihat lagi. Aduh, aduh. Cek yang betul, Neni di atas lemari di Saya rak. tidak sangka dia Aduh, masih Menir. perawan tadi. Sekarang udah hilang perawannya. Menir, dengarkan baik-baik. Ternyata yang hilang adalah komputer dan home theater kita. Komputer sama home theater. Ih, tuh, Zaman elah. Belanda memang nggak ada komputer lagi. Nggak ada. Lagian papi nggak punya duit Apa dong yang buat hilang beli dong? Perasaan itu. kagak ada apa-apaan di dalam. Jadi apa yang hilang dong? Coba, coba, Kalau coba. nggak ada Kita yang cari, hilang, cari tahu. aku rasa perasaan kita yang sudah mulai hilang. Maksud lo? Ya, aku pikir kita semua sudah ditipu. Maksud lo? Kok maksud lo, maksud lo melulu? Sudah, saya rasa ini saya salah adegan. Semua tidur kok saya masih on ya. Masih cantik saya. Itu karena castingnya kamu tidak pernah mau jelek. Kamu jangan bikin papi nafsu. Menir, kita bukan suami istri. Bukan kita. Papi, papi, papi jangan begitu dong. Papi. Masa barang rongsokan mau papi hantam Eh, juga. kamu tuh kurang ajar kalau ngomong. Daripada papi tulis tangan. Maksudnya, Daripada papi. Papi. tulis tangan, masa kamu tega papi tulis tangan? Mendingan papa, Papi, kalau- papi taruh tangan papi. Di mana papi taruh tangan papi? Di tangannya. Papi, papi bagaimana kalau ada pencuri di rumah ini, papi? Terus Waduh. dia mencuri barang-barang berharga milik kita. Gimana Hot sih? What's up, what's up, Menir? What's up, Menir? Kamu What's up, Menir? Ada apa, sekali Menir? Macan! Malam-malam begini. Kenapa, Menir? Macan! Ada apa, Menir? Itu lihat kaki kamu! Oh! Kenapa begini, Menir? Apa yang terjadi? Kamu Kenapa tidak untuk berburu kamu maling, berburu macan kamu ya! Ternyata Wah. kau adalah seorang macan. Pantas kemarin dadaku semua dicakar macan. Kamu sama dia juga. Tadi Ya, ya. saya cakar kamu. Ya, ya, ya. Menir, Kuat kamu ya. Ya, ya, ya. Ada apa, Menir? Malam-malam begini ribut sekali. Ada maling, ada Saya maling. pusing ini, Beb. Sampai rambut saya belah pinggir sekarang. Eh, Scott! In the house, in the kaleki, in the budeman, Yes? in the maling. Coba, coba, ini ada maling, ini ada maling. Bagaimana ini? Eh, Scott. Ya, ya. Ik sabe keine Ahnung, du heißt noch nicht, kenne Sabotage. 这好鸭子买个吃过。 Dom! Maling, maling, you know maling. Gimana Robin Uto yang lo suruh? Kerja kamu apa? Bukannya jagain maling malah tidur enak-enakan kamu ya. Saya tidur di kandang macan ke bawah ininya. Makanya saya juga bingung. Macan, Gua Oh, lihat, Robin. gila ternyata gua nggak nyangka. Kamu jangan lewatin kanal Amsterdam. Hei, kamu orang ini bikin malu. Jadi apa ini intinya? Apa Oke. intinya? Saya akan cari Rob. Kemana? Cari tahu Scott, cari tahu Scott. Ini Robin Hood mana? Oh, Mana si Robin Seharusnya Hood? jaga di sini. Mana Robin Hood? Ah, hot dog. Mungkin lagi jaga tempat lain kali. Oh my Kurang aja. God, oh my God. Oh yes, Oh, yes.